Danau Poso dan makhluk gaibnya. Di tanah Sulawesi Tengah terdapat sebuah danau bernama Danau Poso yang terhampar luas dengan airnya yang tenang dan jernih. Namun di balik ketenangan itu tersembunyi kisah mistis yang telah diwariskan secara turun-temurun. Penduduk lokal percaya bahwa Danau Poso adalah tempat tinggal makhluk gaib yang tak terhitung jumlahnya, dari roh leluhur hingga makhluk-makhluk menyeramkan yang mengintai di dalam gelap. Legenda dimulai berabad-abad lalu ketika seorang pemuda bernama Sang Kandoro mencoba melanggar pantangan yang diwariskan para tetua adat. Kala itu, masyarakat percaya bahwa Danau Poso dihuni oleh Karaenta, sebuah roh penjaga danau yang memiliki kekuatan luar biasa. Sang Kandoro yang dikenal sombong dan takabur berniat membuktikan bahwa mitos itu hanyalah omong kosong. Pada malam purnama, ia pergi ke tepian danau membawa perahu kecilnya. Dengan angkuh, ia melantunkan tantangan kepada Karaenta. "Jika benar kau ada, munculkan dirimu di hadapanku. Aku tak takut pada roh penjaga sepertimu," kata dia. Suasana malam yang semula tenang mendadak berubah. Angin bertiup kencang, langit cerah menjadi gelap gulita, dan permukaan danau yang jernih bergelombang liar. Dari tengah danau muncul sosok mengerikan, tinggi menjulang, dengan tubuh bersisik hitam mengkilap seperti kulit ular. Matanya bersinar merah menyala, dan suara tawa menggema menghancurkan keheningan. Itulah Karaenta, sang penjaga Danau Poso. Karaenta murka atas kesombongan Sang Kandoro. Ia mengutuk pemuda itu menjadi batu, yang kini dikenal sebagai Batu Kandoro, sebuah batu besar yang menjorok dari dasar danau. Batu itu menjadi simbol peringatan bagi siapapun yang berani melanggar adat dan tidak menghormati penghuni gaib danau tersebut. Penduduk lokal sering meletakkan persembahan kecil di atas batu tersebut, seperti sirih, pinang, atau koin untuk menenangkan Karaenta. Selain Karaenta, legenda Danau Poso juga dipenuhi cerita tentang makhluk-makhluk gaib lainnya, seperti Tindoro, sosok wanita berwajah pucat dengan rambut panjang yang basah, sering terlihat berjalan di tepi danau saat senja. Ia percaya adalah roh seorang gadis yang tenggelam karena dihukum oleh Karaenta akibat melanggar larangan adat. Kehadirannya sering ditandai oleh suara tangis lembut yang sangat menyeramkan. Ada Topeboa, ular raksasa berwarna hitam legam yang konon hidup di dasar Danau Poso. Ular ini dipercaya menjaga harta karun kuno yang tenggelam berabad-abad lalu. Mereka yang mencoba menyelam terlalu dalam sering hilang tanpa jejak, yang dikatakan telah menjadi korban Topeboa. Ada Anjilo, bayangan misterius berbentuk seperti kabut hitam yang muncul di permukaan air saat malam tiba. Anjilo sering terlihat mengelilingi perahu nelayan yang melaut di malam hari, seolah memperingatkan mereka untuk segera kembali ke darat. Ada juga hantu Lanta, sosok anak kecil yang sering muncul di atas air, tertawa riang sebelum menghilang tiba-tiba. Namun, jika diikuti, Lanta ini bisa menuntun korban ke tengah danau hingga tenggelam. Salah satu cerita paling menyeramkan adalah tentang Bukit Lero, bukit kecil yang berada di tepi Danau Poso. Penduduk setempat melarang siapapun untuk mendaki bukit ini pada malam hari, terutama saat bulan purnama. Tempat ini adalah medan pertempuran antar makhluk gaib. Orang yang berani datang sering mendengar suara langkah kaki yang berat, jeritan memilukan, atau bahkan melihat bayangan yang berlari kencang tanpa tubuh. Pada suatu malam, seorang pria bernama Datu Maranda, seorang pemburu dari desa terdekat, memutuskan untuk mendaki Bukit Lero demi membuktikan bahwa dirinya tidak takut.
Ia membawa anjing pemburunya dan tombak tajam. Namun, hanya beberapa jam setelah ia naik, penduduk desa mendengar suara gonggongan anjing yang tiba-tiba berubah menjadi lolongan kesakitan. Pagi harinya, tubuh Datu Maranda ditemukan tak bernyawa, dengan wajah penuh ketakutan. Sementara anjingnya menghilang tanpa jejak. Hingga kini, Danau Poso tetap menjadi salah satu tempat yang dihormati sekaligus ditakuti. Para tetua desa sering mengingatkan generasi muda untuk tidak lupa memberikan penghormatan kepada penghuni gaib danau. Mereka percaya bahwa ketenangan Danau Poso adalah hasil dari keseimbangan antara dunia manusia dan dunia gaib. Pelanggaran sekecil apapun dapat membawa malapetaka yang sangat mengerikan.